ko e ʻuluaki fuofua tau eni ʻi he takai fakaʻosi. Hangē pē ko ʻenau lava ki ai ʻanenai, kuo ʻosi mahino e hau ia e feʻauhi, kuo ikuna ia e timi lōkolo ko ia ʻa Tonga. Ko e fakakakato pē eni ʻa e vilo ki he toenga ko ia e fakahokohoko mei he 2 ki he 4. Fakamaau ko ē ki he ʻaho ni, ʻoku fakamaau ai ʻa Toutou ʻOfavea, timi ko ia ʻa Tonga, ʻoku kau ki ai ʻa Vola ʻUlutaufonua ʻi he matatolu pea mo Katalaine Tei, huka Jennifer Vea, ongo hua ko Catherine Lavaki mo Eseta Vuki, Courtney Afeaki mo Brittany Tuiaki ʻi he breakaway, pea fika valu Mele ʻAkolo, hafe ko Anga Ngahe, fesi ko Tonga Tuiaki, kapakau futa 11 ko Aso, fika 12 pea ko e sekeni ko Veronica Taliai, senitā Lisieli Tai, kapakau fika 14 ko Luseane ʻAkolo, pea ʻi he leʻokolo ko Sinaiti Tupou. ʻI he fakamaau, tolopu mai ʻa Fusipala Vivili, kapiteni mo e fika valu ʻo e timi ko ia ʻa e Sōtia. Hapoʻi mai pē ia he timi ʻa e lōkolo, nau laku atu e tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e malaʻe. ʻO hifo ai ki lalo ʻo nau laki he laine mita 10. Tuku mai he taimi ni kia Tuiaki, haʻu mei ai kia Vea. ʻAlu atu mei ai ki heʻene matatolu ko ia ko Katalaine Tei, nau laki ai. Tuku mai hafe Ngahe kia Tuiaki, Tuiaki kia ʻAkolo, haʻu mei ai kia Afeaki. Foki atu Afeaki ki heʻene kapakau. Kei lele pē kapakau ko ia ʻa Tonga, afe atu ki loto, tukuange mai ki heʻenau leʻokolo. Toe fakafoki mai pē kia Afeaki ki he fika 6. ʻAlu atu Afeaki. Taliʻi ia nounou, ko tō pē ki lalo toe place e pulu ʻalu atu, ka ifi fakamaau pē fakamaau, ʻikai ke ne hanga ʻo tukuange ʻa e pulu. ʻIo, kātaki. Ko e aʻu ia ki he laine tataʻo, ko e tataʻo ia. Laki tataʻo ia ki he ʻaho ni. ʻIo. Laki miniti pē ko ia ʻo e tafi malaʻe. Ko e tataʻo ko eni fakahoko ko ia e fika 6 ʻa Tonga ko Courtney Afeaki. Tolopu pē ia ʻe ʻAkolo, ʻikai ke hū e ʻaka. Tuʻu e kai 5 ʻa e lōkolo ki he 0 ʻa e Sōtia. ʻOku ʻi ai foki e feʻauhi lolotonga teuteu atu ki ai e kau tau ʻEne ʻAfio ke nau folau atu ki ai ʻi tuʻapuleʻanga. ʻOku ʻikai ngata pē he feʻauhi fakatahataha ko eni, ʻoku ʻi ai foki pea mo e faingamālie heni, fai hono filifili e fānau ke nau kau atu ki he fuofua timi fakatahataha ʻa Haʻamoa mo Tonga ʻi he Super Rugby, ʻa ia ko e timi ʻa e Penina. Pea pehē foki ki he ngaahi vaʻinga ʻa e Lofa ʻi he toenga e taʻu ni. ʻOku ou tui ko e tunameni lelei ʻaupito eni ke lava fakapapauʻi ʻa e fānau ʻoku feʻunga ke nau kau atu ki ai. Tolopu atu ʻa Vivili taimi ni, teka atu e pulu, maʻu mai ʻe Tuiaki. Lele mai pē Tuiaki, ʻo kamata ʻakahi fakatō atu Sasi. Tō e pulu, maʻu mai ʻe Ngahe, haʻu mei ai kia Vea. Vea kia Tei. Tuku mai taimi ni kia ʻAkolo. ʻAkolo kia Afeaki. Afeaki, tanu. Takai mai tafaʻaki fakahihifo. Toe tokotaha ki tuʻa, toe foki atu pē Afeaki ki loto. Tukuange mai ki heʻene leʻokolo. Feinga ke ne tukuange mai, ka ʻoku ʻalu e pulu ki muʻa. Maʻu mai ia ʻe he Sōtia. Taliʻi ia tō ki lalo, uifi fakamaau, nau foki mai ki he knock on. Knock on ko eni ʻa Sinaiti Tupou, ʻa e leʻokolo ia ʻa e timi lōkolo. ʻOku ʻi ai pē foki e ngaahi feʻunuaki, e ngaahi tuʻunga ko ia ʻa e lōkolo, pea mei he ngaahi tau ko eni ki muʻa. Tā ko e fakatokangaʻi atu, ʻunu mai ia e hafe ko ia ko Sinaiti Tupou ki he leʻokolo. Pehē foki kia Lesieli Tai, ʻoku ne ʻunu mai pē mei he kapakau ki he senitā. Sikalamu ai e Sōtia, vahaʻa 10 mo e ongo, 22 pē ko ē nautolu. Toʻo mai pē ia Vivili, takai mai he palaini. ʻOfi ia e tifeni ʻo nau tuku hifo ki lalo. Maluʻi mai ia he Sōtia, nau hafe eni. Tuku mai ki he fōueti. Lako atu he taimi ni e Sōtia. Tuku hifo ki lalo, nau breakaway fika 7. Ifi fakamaau ʻo tauteaʻi e Sōtia. Puke pulu he laki, tepiʻi fakatō vave pē ia ʻAkolo. ʻOfi ia e tifeni, ka ʻoku ʻi ai e offside. Ifi fakamaau, nau toe manga atu mita 10 ki muʻa. Tepiʻi pē ia ʻe he Hua. Taliʻi ia, laku mai taimi ni ki heʻene hoa Hua kia. Nau tuku atu he taimi ni ʻikai ke maʻu lelei ia he kapakau. Uifi fakamaau, te nau foki mai pē ki he tautea, ʻikai ke mita 10. Fika 8 ko ia e timi lōkolo, Mele ʻAkolo tepiʻi, loto 22 eni, haʻu mei ai kia Ngahe. Ngahe tuku mai heni ki heʻene fika 6 kia Afeaki, nau taha atu eni mita 5 ki he laine tataʻo. Laku mai hafe Ngahe, haʻu mei ai he taimi ni kia Lavaki, Lavaki kia Tei. Mono mai he taimi ni ki he tautuʻa, ʻalu atu ia ki he senitā, tai, ʻalu atu ai pē ki he kapakau, kia Luseane ʻAkolo ʻo tataʻo. Tataʻo hono ua ia ʻe Lōkolo, ʻunu hake ʻenau kai ʻo 10, ki he kei noa e Sōtia. Fakamālō ia pē foki ngaahi kautaha sponsor ko ia ʻo e vaʻinga ʻo e ʻaho ni, takai fakaʻosi ko ia e feʻauhi combine. Semi Sika pea mo e Five Star Group of Companies and Finances. Pehē ki Tonga Women's Rugby. Ko e Talita Project ʻoku foki ʻa e vaʻa sipoti ko ia ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō atu kiate kimoutolu, tau fononga mai eni ki he takai fakaʻosi ʻo e feʻauhi combine ko ia ki he 2025. ʻIkai ke hū e ʻaka, tuʻu maʻu pē kai 10, 10 e timi Lōkolo ki he noa ʻa e Sōtia. Laʻalaʻa lelei pē ʻa Halaano ʻi he hoʻatā ni, lave pē naʻe toe kiʻi ʻuhoʻuha ʻi he pongipongi ko ia ʻaho ni, ʻoku ou tui ʻoku ne toe kiʻi fakafaingamālie ange e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai e malaʻe. ʻI he ʻaho hifo ko e kiʻi tāpuaki ko ia he pongipongi ʻaho ni. Ka ko e Sōtia ke fakahoko ʻa e tolopu kick off vivili. Tolopu mai he tafaʻaki fakahahake, ʻalu atu māʻolunga ia. Tali mai mei ai ʻa ʻAkolo, feinga ke ne taʻofi hake hono vaʻe, ka ʻoku aʻu atu ki ai e tifeni, toe takai mai pē ʻa ʻAkolo. ʻA puke ʻi ʻolunga, toʻo mai pē ia he taha e kau tautuʻa ʻe Seli Tai. Piki mai he taimi ni e timi ko ia ʻa e Lōkolo. Nau laki mai ai he 10. Laku mai he taimi ni kia Tuiaki, Tuiaki kia Tei. Foki mai ki loto. Offload mai eni kia Ngahe. Talonge mai kia Vuki. Haʻu mei ai kia ʻAkolo, ʻAkolo. Tā mai pē ʻAkolo. Haʻu mai ai pē. ʻAlu hangatonu ai pē ki he loto kolo. ʻO tataʻo. 15 e Lōkolo ki he noa e Sōtia. Tolopuʻi ai pē ia ʻe ʻAkolo ʻo hū, ʻalu hake ʻa e kai ʻo 17, ki he kei noa e Sōtia. 17 e timi Lōkolo ʻa Tonga, ki he noa e Sōtia. Fai foki ʻa Fipo Tanoʻaki pea mo e taha e kau tokoni faiako ʻa e timi Lōkolo. Fai ʻa e lave felāveʻi pea mo e tuʻunga fakalakalaka ʻoku ʻi ai ʻa e fānau. Pehē foki ngaahi meʻa ʻoku fakaʻamu ke aʻusia hili ʻa e feʻauhi ko eni. ʻIkai ngata pē ʻi he tuʻunga fakafoʻituitui e vaʻinga ʻa e taʻahine takitaha, ka pehē foki ki he fakalakalaka fakatokolahi ko ia fakaetimi. 17 ki he noa, ʻe taki pē ʻa Lōkolo, tolopu mai, toʻo mai pē ia ʻe Afeaki. Takai mai he tafaʻaki fakaʻosi fakahihifo, ʻalu atu mei ai kia ʻUlutaufonua. Tuku hifo ki lalo, ka ʻoku ne feinga offload atu, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe Vuki, ngāue uifi fakamaau ʻo tauteaʻi e timi ʻa e Lōkolo. Tauteaʻi e Lōkolo. Sōtia ke fakahoko ʻenau fili. Toʻo mai pē ia ʻe Vivili, ʻa ia te nau ʻaka ki he ʻauti. Kahi mai ia ha ʻauti, ʻa ia te nau laine ʻauti ai ʻi he laine 22 ko ia ʻa e Lōkolo, tafaʻaki fakahihifo eni. ʻAlu leva ke fuofua laine ʻauti ʻo e keimi ko eni. Mei huka e Sōtia ke fakahoko ʻa e tolo ki he laine ʻauti. Laine mita 22. Tolongi atu ia, tepiʻi mai pē ia ʻe Hua ʻa e Sōtia ke maʻu lelei hafe, toe toʻo atu pē ʻo tuku atu ki heʻene fesi. Teka atu ia ki he sekeni, tolongi fakavavevave atu, maʻu mai ia ʻe heʻenau senitā. Taha atu ai e Sōtia ʻo ofi atu ki he 22. Nau laki ai, ka ko e hafe. Toʻo mai hafe, haʻu mei ai ki heʻene matatolu. Laka mai kia Vivili, ki he kapiteni mo e fika valu. Nau toe kiʻi ʻunu atu ai ki muʻa, ke maʻu pē he Sōtia e pulu. Tuku mai he taimi ni ki he matatolu. Haʻu mei ai ki heʻenau hua, ʻalu atu. Kiʻi malu pē tifeni ko ia e timi Lōkolo, feinga turnover ʻa e timi Lōkolo, tauteaʻi ia e Sōtia. Tepiʻi pē ia ʻe ʻAkolo. Tuku atu ki heʻene hua, ʻalu atu mei ai kia Vuki, mei ai ki he tautuʻa, nau fehokotaki mai ai kia Tuiaki, ʻalu mei ai kia Tai, Lesieli Tai, hao mai pē ʻi he tapaʻi laine, ʻalu atu ai pē ki he laine tataʻo. Tataʻo ai ʻe Lokolo, naʻe tataʻo hono fā eni he tafa malaʻe. ʻUnu hake ai ʻa Kai ʻo 2-2 ʻa Lokolo ki he kei noa ʻa e Sōtia. Tonga Tuiaki ke fakahoko ʻa e tolopu. Tonga ko eni ʻoku lakuʻi fakaangataha atu e kau talifaki e timi Lokolo ki loto. Ola lelei ʻaka ko ia, ʻunu hake ʻo 2-4. 2-4 e Lokolo ki he kei noa e Sōtia. Kātaki, ʻikai ke ola lelei ʻa e ʻaka ko ia. Tuʻu maʻu pē Kai e 2-2 ki he noa, 2-2 e Lokolo ki he noa e Sōtia. Kātoa e kau talifaki e timi Lokolo, ʻoku nau ʻi loto kotoa he taimi ni. Talitali ai ki he pulu. Mo ke fakamālōʻia ai pē ʻa Semi Sika, pehē ki he Five Star Group of Companies and Finances. Ko e Tonga Women's Rugby, Tali the Project, Mafoki ʻa e Mia. Tolopu mai vivili, ʻikai ke mita 10, ʻalu ia ʻauti he tafaʻaki fakahahake. ʻA e fili e timi ʻa e Lokolo, nau fili pē ke nau sikalamu ai pē ʻi halfway. ʻA e pulu ia ʻa e hafe ʻa Tonga ko Anga Ngahe. Ula sikalamu eni ʻo e Vaʻinga. Anga Ngahe, tuku atu e pulu he taimi ni. Toʻo mai pē ia ʻe Mele ʻAkolo, takai mai. Tafaʻaki fakahihifo. Kei lele pē ʻa ʻAkolo. Tuku mai he taimi ni kia Tai. Tai kia Tuiaki. Haʻu mei ai ki heʻenau matatolu talifaki. Mono atu he taimi ni ki he leʻo kolo ka taliʻi ia, homo e pulu ki muʻa. Maʻu mai ia he Sōtia, nau ʻakahi mai ia ʻikai ke ʻauti kae foki mai pē ki loto malaʻe. Kae ifi fakamaau, nau foki pē ki he knock on. Knock on ko eni ʻa loto 22 pē ʻa e Sōtia. Mita ʻe 17 mei heʻenau ʻauti fakahihifo. Tuku ʻe Kai, 2-2 e timi ʻa e Lokolo ki he kei noa ʻa e Sōtia. Pulu ia ʻa e Sōtia. Sikalamu foki ko eni ʻoku ʻikai ke fai ha teke ai. Naʻe takitaha maʻu pē faʻahi ʻene pulu. Tuku atu he taimi ni, Sōtia, toʻo mai pē ia ʻe Vivili ʻo ʻakahi māʻolunga. Foki hifo ʻa e pulu, maʻu mai pē ia ʻe heʻene fesi, nau aʻu atu ki he tifenia tuku hifo ki lalo. Nau laki ai, feinga atu e timi ʻa Tonga ke konitesi he laki. Laku mai he taimi ni Sōtia, haʻu mei ai ki heʻenau senitā, ʻakahi mai ia. Tali mai mei ai ʻa e leʻo kolo ʻa Tonga ka kuo ifi fakamaau ʻo tautea ʻe Lokolo, ka feinga heu e pulu ʻi he laki. Ko e faingamālie eni Sōtia ke nau toe kiʻi taha mai ai. Mei he ʻaka ki he ʻauti. Vivili. ʻAkahi mai Vivili ʻo haʻu ʻauti. Laine ʻauti ko eni ʻi he laine mita ʻe 22 ʻa e Sōtia fakahihifo. Pulu ia huka e Sōtia. Laine ʻauti nounou pē, tolongi atu. Toʻo mai pē ʻene hua, ka ʻikai ke hangatonu ʻa e lī. Tautea filikiki ai e timi ʻa e Lokolo. Fili e Sōtia, te nau ʻaka pē ki tuʻa. ʻAkahi ia, ʻikai ke ʻauti, hapoʻi mai pē ia Tuiaki. Takai mai he tafaʻaki fakahahake. Laku atu he taimi ni ki heʻene kapakau kia ʻAkolo, foki mai ki loto. Aʻu atu ki he tifeni. Nau ofi atu ki he 22 ʻa e Sōtia he taimi ni. Nau toe ʻalu pē he laine, Tuiaki. ʻAlu mei ai kia ʻAkolo. ʻAkolo ki heʻene leʻo kolo. ʻAlu atu ai pē ki he laine tataʻo. Hangē kiate au ko Sinaiti Tupou eni ʻi leʻo kolo. Toe aʻu ai ʻa e timi Lokolo ʻa Tonga ki he laine tataʻo, ʻalu hake Kai ʻo 27, 27 ki he kei noa pē ʻa e sōtia. Tolopuʻi ia ʻe ʻAkolo ʻikai ke hū, tuʻu maʻu pē Kai 27 ki he 0. Mahino e teuteu lelei ʻaupito ʻoku fakahoko ʻe he timi lōkolo ʻa Tonga, ʻa ia ko e faiako foki ko ʻEseta Huʻavihi, pea tokoni atu pē ki ai ʻa Peniha Kivalu mo Filisau. Mahino ʻoku maʻu pē ʻa e tamaiki lelei ʻi Tonga ni. Pea ʻamanaki he kahaʻu ʻe toe fakalakalaka ange koeʻuhi kuo ʻosi ʻalu e feʻauhi ko ē ʻa e kakai fefine ʻo aʻu ki he lēvolo e ngaahi kolisi. Pea ʻoku tui ʻe tokoni lahi eni ki he kahaʻu ko ē e fakalakalaka ʻo e maʻimoa ni he kakai fefine. Tolopu atu, maʻu mai pē ia ʻe he matatolu talifaki ʻo tuku mai kia Tuiaki. ʻAkahi atu ʻe Tuiaki ʻo teka atu ki he loto 22 ʻa e timi ʻa e sōtia, tuli atu ki ai ʻa e tifeni, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he leʻo-kolo. Aʻu atu ki ai ʻa ʻAkolo, taliʻi tō ki lalo, nau feinga atu ki he pulu, naʻe ʻi ai e tautea ʻa e foaki, tautea ia ʻe he fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa e sōtia, ko e puke e pulu ʻi he laki. Toʻo mai pē ia ʻe he hua tepiʻi pē ʻo ʻalu atu ai pē ki heʻene taha ʻena kau tautuʻa, ʻikai ke aʻu ia ki he laini, ka kuo mono mai pē he taimi ni. Toe ʻalu atu pē ʻa e kau fōueti he taimi ni, nau toe laki pē. Ofi atu pē ki he laini tataʻo, ʻalu atu he palaini, mei ai ki heʻenau matatolu, toe fakafoki mai ia ki loto. ʻAteki atu pē lōkolo, ofi atu ki he loto kolo. Laku mai he taimi ni, haʻu mei ai kia ʻAkolo, ʻAkolo ki heʻene senitā ʻo tataʻo. Toe aʻu ai e timi lōkolo ki he laini tataʻo, ʻalu hake ʻa e Kai ʻo 3-2. 3-2 ki he kei noa ʻa e timi sōtia. Toe aʻu ai e timi lōkolo ki he laini tataʻo, ʻunu hake ʻa e Kai ʻo 3-2 ki he 0. Hū atu he taimi ni ʻa Siutiti Maʻake, ʻo fetongi mai e sekeni. ʻIkai ke ʻalu lelei e ʻaka, tuʻu maʻu ai pē Kai ʻi he 3-2. 3-2 e lōkolo ki he kei noa ʻa e timi sōtia. Ko ena e fakahoko mai mei he kōmiti, naʻe ʻi heni foki ʻa e kau faifili ko ia ʻa e timi ʻa Penina. Timi ko ia ʻa Haʻamoa mo Tonga, fakatahataha ki he timi ki he feʻauhi Super Rugby ʻo e taʻu ni. Fai hono siofi ʻetau fānau. Tolopu atu ia Vivili, hapoʻi mai pē ia, ʻikai ke maʻu lelei, kae mole mai pulu ia ki he sōtia, nau ʻateki atu ai pē ʻi he topaʻi laini fakahahake. Laku mai he taimi ni, tuku mai e sōtia, ʻalu atu mei ai ki he matatolu. Nau laki ai, loto 10 pē eni, kae ifi fakamaau. Nau foki pē ki he knock-on ko ia mei he kick-off. Tuku atu he taimi ni. Toʻo mai pē ia ʻe Vivili. Tukuʻi mai ki heʻene fesi. Haʻu mei ai ki he sekeni. Puke he sekeni ʻo tuku mai ki heʻene senitā. Feinga ke ne tukuange, taliʻi e home pulu ki muʻa. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe he timi ko ia ʻa e lōkolo, ka uifi fakamaau. Nau foki mai ki he ʻuluaki knock-on, ʻa e knock-on e lōkolo. Nau sikalamu ai e halfway. Kae pulu ia e sōtia. Ko e tonga ko ia ʻoku teuteu mai he taimi ni ʻi tuʻa ʻa e ongo timi tau lahi. ʻA ia ko e timi ko ia ʻa Nuʻusila, pehē foki ki ʻAositelēlia. ʻOsi tauʻaki foʻi taha foki ʻa e ongo timi ko eni, ʻa ʻena fakatau foʻi he timi lōkolo ʻa Tonga. Fakaʻaonga eni ʻi he fakaʻosi e vilo ko ia ʻa e feʻauhi. Tuku atu he taimi ni ʻe he hafe. Toʻo mai Vivili, takai mai he palaini, vave ʻaupito hono ʻohofi ia, ka ʻoku kei ʻalu pē ʻa Vivili. Kei lele pē ʻa Vivili, tuku hifo ki lalo he loto 10, vae tautea e foaki, hafe eni ʻa sōtia, tuku mai he taimi ni ki heʻene matatolu, ʻalu atu. ʻA ifi fakamaau, tautea e fakamaau e lōkolo, tautea e fakamaau ʻa e timi lōkolo. Tolongi atu, maʻu mai pē hua, tuku hifo ki heʻene hafe, ʻalu mei ai kia Vivili. ʻAlu atu Vivili ki he tifeni, no aʻu mai taliʻi e tuku hifo ki lalo, ʻi ai tautea e foaki, tautea ia e fakamaau e timi ʻa lōkolo, ko e high tackle. ʻA ia te nau toe ʻaka pē ki he ʻauti. Neongo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Kai, mahino mai pē ʻoku ʻi ai e fakalakalaka e timi ko ia ʻa e Sōtia, pea mei he ngaahi vaʻinga kimuʻa. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻasi e ngaahi fakalakalaka ko eni he papa tohi kai. Laka mai he taimi ni e timi ko ia ʻa e Sōtia. Nau tō mai eni ki tuʻa pē mei he 10. ʻOatu he taimi ni ki heʻenau huka. Haʻu mei ai ki he fesi. Puke pē fesi ʻo hangatonu atu. Taliʻi ia tō ki lalo. Feinga atu e Lōkolo ke pulu. Toʻo mai pē ia e huka kae tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa e Lōkolo ko e Kola. Tepi pē ia e huka he taimi ni. Haʻu mei ai kia Vivili, Vivili. Laka mai. Nau kau fōueti, nau lele atu. Nau puke ia ʻi ʻolunga, nau tuku hifo ki lalo, kei maʻu pē he timi ʻa e Sōtia e pulu. Vivili, tuku mai ki heʻene hua, foki atu ki loto. Taliʻi ia tō ki lalo, feinga atu e Lōkolo ke pulu. Tautea e fakamaau ia ʻa e timi ʻa e Sōtia. Tepi fakatovave pē ia ʻe he timi Lōkolo. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ʻi mui. ʻAlu atu ai pē ki he laine tataʻo. Feinga tuli atu ki ai e taha kau vaʻinga Sōtia. Naʻa ku tō mui ni aʻu pē ki loto koloa tataʻo. Tuʻu e kai 3-7, 3-7 ʻa e timi Lōkolo ki he 0 ʻa e Sōtia. Tolopu ia hū, ʻalu hake kai ʻo 3-9, mālōlō, ʻa ia ko e fuofua kuata eni mālōlō, 3-9 ʻa e timi ko ia ʻa e Lōkolo ki he kei 0 ʻa e Sōtia. 3-9 ʻa e timi ʻa e Lōkolo ki he kei 0 ʻa e Sōtia, ʻalu hifo e Lōkolo ki he tafaʻaki fakatonga ʻo kick off mai mei ai. Mele ʻAkolo, tolopu mai ki he tafaʻaki fakahihifo. Tali mai mei ai e senitā ʻa e Sōtia, taliʻi ia tō ki lalo. Nau maluʻi ia e pulu, feinga mai e timi ʻa e Lōkolo ke nau kaunitā, haʻu mei ai ki he hua. Popi hake taimi ni ki heʻenau sekeni, lako atu, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, ka faʻo e timi Lōkolo e pulu, ʻikai, toe mole pē ki he Sōtia. Nau holomui mai eni mita ʻe 15 ki heʻenau laine tataʻo. Loto 22 pē ko ia ʻa e Sōtia. Tuku atu ki mui, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he fesi, kae teka atu e pulu. Pehē fakamaau te nau sikalamu ai. Koeʻuhi ko ha knock on mei he timi Lōkolo. Teuteu atu foki e Sōtia ke nau folau atu ki he feʻauhi ʻa e Taumaluʻi Fonua, ʻa ia ʻoku fakahoko pē eni ki Pilitānia. ʻOku ou tui ko e teuteu lelei eni ʻenau kau mai ki he feʻauhi. ʻA ia ko ʻenau fetongi eni ʻenautolu ia e timi ko ia ʻa ʻAmelika. ʻIkai ke lava mai ha timi ʻa ʻAmelika. Pea tāpuni mai ʻa e tuʻunga ko ia ʻe he timi ʻa e Sōtia. Sikalamu taimi ni. Loto 22 ʻa e Sōtia. Tuku mai he hafe he taimi ni ki heʻene fesi. ʻAkahi. Haʻu māʻolunga ʻo tali atu mei ai ʻa ʻAkolo mei he kapakau mei he timi Lōkolo. ʻAkolo. ʻA ia ifi fakamaau. Pehē he fakamaau naʻe ʻi muʻa e kau tuli he tama ʻaka. Tepiʻi fakatovave pē ia ʻe ʻAkolo. Popi mai he taimi ni kia Tai, takai atu e tuli fuka ʻo tataʻo. ʻIkai. Te faʻa hiki noa ia ho nima fakamaau. Pehē fakamaau naʻe ʻalu ia ʻo ʻauti. Lesieli Tai, senitā e timi ko ia Lōkolo. ʻA ia te nau laine ʻauti ai kae pulu pē ʻa e timi Lōkolo ʻa Tonga. Mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa e Sōtia, tafaʻaki fakahihifo, tolongi atu ia ʻe Vea. Tuku hifo ia heʻenau hua, nau peki ai e molo. Ngāue māmālie atu pē ki muʻa. ʻAlu atu e molo ki muʻa. Ngāue atu, feinga mai e timi ʻa e Sōtia ke veuki. Toʻo mai ʻe ʻAkolo. Kae ifi fakamaau. Toi. Tautea ia e timi Lōkolo. Tuʻu ko ia e kai, 3-9, 3-9 e Lōkolo, ki he 0 ʻa e Sōtia. ʻAkahi mai Vivili. Tō pē pulu ʻo teka mai, takai mai ki ai ʻa ʻAkolo, kapakau ko ia e Lōkolo, ʻAkolo. Taliʻi ia tō ki lalo, popi hake ki heʻene hafe kia Ngahe, Ngahe. Tolongi atu ki tuʻa, kia Tuiaki, Tuiaki. ʻAlu mei ai ki heʻene senitā. Mei ai kia Lesieli Tai, ʻalu atu ai pē ki he laine tataʻo. Kau eni e finemui, matakali ʻaupito pē. E ngaahi vaʻinga ko ē, kamata mai ko ē feʻauhi naʻa ne vaʻinga kapakau. ʻA ia naʻa ne tataʻo ʻi he foʻi tau kotoa pē. Tā ko e tau ko eni ʻi he uike, tau ko eni ko ē ʻi he ʻaho Tūsite, takai hono ua. Naʻe tataʻo tuʻo fā ia Lesieli Tai ia. Vivili, tolopu mai, ʻikai ko ha ʻaka lelei eni, kae teka mai pē ia ʻe he hafe. Ifi leva e fakamaau, nau sikalamu, ʻi he halfway pē ne fakahoko ai ʻa e tolo pū. Pulu ia timi lōkolo ʻa Tonga. Hafe, ʻAnga Ngahe. Tuku atu e Ngahe taimi ni, tali mai mei ai he fika 8 Mele ʻAkolo. Takai mai he tafaʻaki Fahifo, ʻAkolo. Haʻu mei ai kia Tuiaki, Tuiaki. Hū atu. Nounou atu kia Tai, Tai. Tuku ange mai kia ʻAkolo. Mei ai ki he leʻo kolo. Sinaiti Tupou. Fakafoki mai ki loto kia Tai. Nau fakamaʻu ai e laki. Vahaʻa ʻe 12. Toʻo mai he taimi ni he leʻo kolo. Tupou. Tuku mai ki heʻene hua. Mei ai kia Brittany Tuiaki. ʻAlu mei ai ki heʻenau matatolu. Kia Katalaine Tei. Laku atu he taimi ni. ʻAlu atu mei ai kia Afeaki, Afeaki, tuku atu kae ʻikai ke maʻu ia heʻene kapakau kae teka atu e pulu ʻo ʻauti. ʻAlu ia ʻo ʻauti. Mita 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻa e sōtia. Kiʻi tō pē ki muʻa e kapakau ko ia ʻa e lōkolo. Anga te au ko Aso. Ni ka mana ne maʻu e foʻi laku ko eni ʻa Afeaki ko e aʻu ai pē ki he laini tataʻo. Pulu e sōtia. Tolongi mai he taimi ni, maʻu pē ʻenau breakaway, tuku atu he taimi ni, haʻu mei ai kia Vivili. ʻAkahi mai Vivili taimi ni, tō e pulu ʻo teka mai. Tuli mai ki ai ʻa Aso, hapoʻi mai ia pē mei he tafaʻaki pē ko ia ʻa e lōkolo. Takai mai ʻa Aso taimi ni, ʻatā ʻaupito pē tafaʻaki Fahifo. Tuku mai he taimi ni kia ʻAkolo, ʻakahi fakatotolo atu ʻAkolo kae ʻikai ke maʻu lelei ha taha, toʻo mai ia he sekeni ko ia ʻa e sōtia. Ifi fakamaau, nau foki mai pē ki he pē fakamaau, ne knock on. Te nau sikalamu ai, e pulu ia ʻa e sōtia. ʻOku mahino mei he taimi ʻoku maʻu ai ko ē ʻe sōtia e pulu, nau lava pē ʻo nau vēkeveke ke nau vaʻinga e pulu he taimi ʻoku nau maʻu ai. Ka ko hono kiʻi meʻa pē ko ē ke nau lava maluʻi lelei e pulu, ke lava hokohoko hono vaʻingaʻi. Pea ko e taimi pē ko ē ʻoku mole ai ko ē e pulu, ʻatā ʻaupito pē ki he timi ko ē ʻe taha ke nau ʻateki. Nofo ʻa ʻoe ko ē ʻo laini tataʻo. Lī atu e pulu he taimi ni, toʻo mai Vivili, takai mai tafaʻaki Fahifo, afe atu ki loto, kei lele pē ʻa Vivili, tuku hifo ki lalo, loto 10 ia ʻa e sōtia pē, ʻalu mei ai he taimi ni ki heʻenau kau fōueti ko e matatolu eni, hū atu. Ofi ia he tifeni ʻo tuku ki lalo, sōtia, nau laku mai he taimi ni ki he hua, aʻu atu ki he tifeni. Vave ʻaupito feinga ʻa Tonga ki he pulu, tautea ia he fakamaau e timi sōtia, ko e puke e pulu. ʻA ia ko e taha eni e ngaahi matamama sōtia ko ʻenau tuai ko ia ki he vulaki. Faʻa mole ai ʻenau pulu. Tepi pē ia ʻe ʻAkolo, ʻalu atu. Hangatonu atu ki he tifeni, tali ia. Tuku ange mai he taimi ni kia Tuiaki, lī atu kia Afeaki, ʻikai ke ne maʻu lelei e pulu. ʻIkai ke mita 10 e timi sōtia. Pea te nau toe tepi pē ai. Toe tauteaʻi pē ai e timi ko ia ʻa e sōtia. Hafe. ʻOange pē kia Mele ʻAkolo. Tepi pē ʻAkolo, tuku atu kia Tei. Matatolu, ʻalu mei ai kia Vuki, Vuki, haʻu mei ai kia Tuiaki, Brittany Tuiaki. Mei ai ki he kapakau kia Aso, foki mai ki loto, ka kuo mole e pulu he taimi ni ki he sōtia. Toʻo mai he sōtia he taimi ni, feinga ke nau laku ka kuo ʻi ai e knock on. ʻOhofi atu ʻi tangutu ki fefeka ange tifeni ko ia ʻa e lōkolo. Haʻu he taimi ni. Mei ai ki he taha e kau fōueti ʻo ne ʻakahi fakatotolo mai kae ifi fakamaau. Ngalingali ʻi ai ha kaati ʻoange. Tuli kaati ngenga mai ai ʻa e hua ko ia ko Catherine Lavaki. Toko 14 pē timi ko ia ʻa e lōkolo. Fili e sōtia ke nau ʻaka ki ʻauti. ʻAkahi mai ia ʻauti. Laini mita 22 ʻa e sōtia, ko e tafaʻaki fakahahake. Pulu ia huka e sōtia. Tolongi atu. ʻIkai ke maʻu lelei eni ʻe Huka, ka toʻo mai e taha e kau fōueti. Feinga ke ne tukuange. Haʻu mei ai mei he haafe ka kuo faʻa paasi ai ʻa Brittany Tuiaki ia. ʻO aʻu ai e lōkolo ki he laine tataʻo. Laka ʻa Kaio 49. Tolopu ai ʻa Tuiaki, Tonga Tuiaki ʻo hū. Tolopu māʻolunga mei ai Vivili. Tali atu mei ai ʻa ʻAkolo. Nounou atu ʻe ʻAkolo ʻa Tai, ʻikai ke maʻu lelei ka kuo homo e pulu mei hono nima. Pea te nau sikalamu ai ka pulu ia ʻa e Sōtia. Tuku atu ʻe Sōtia. Toʻo mai ʻa Vivili. Takai atu pē tafaʻaki fālahi. Kei lele pē ʻa Vivili. Tuku hifo ki lalo tifeni. Ki tuai ʻe aʻu ki ai ʻa e kau malu. Ka teka mai pulu he taimi ni. Toʻo mai ia he fesi ʻe Sōtia. Puke ia tifeni ka ʻoku nau laka ai pē he loto 10 ʻa e lōkolo. Haafe ko eni ʻa Sōtia. Tukuʻi mai ki heʻene hū ua. Haʻu mei ai ki heʻene fika 7. Laku mai Sōtia he taimi ni. Tukuange mai. Toʻo mai ia ʻe he kapakau talifaki. Teka e pulu he taimi ni. Maʻu mai ia ʻe he timi ko ia ʻa lōkolo. Afe mai ki loto. Kei lele pē ia e lōkolo ka haʻaki ia tō ki lalo ʻalu e pulu ki muʻa. Te nau sikalamu ai, te nau foki mai ki he ʻuluaki knock on. Nau foki mai ki he ʻuluaki knock on. ʻA e sikalamu ai ki he pulu e timi lōkolo. Pulu ia ʻa Anga Ngahe, haafe ʻa e lōkolo. Sikalamu ko eni mita 5 ki he laine ʻauti fahifo. Loto 10 pē ko ia e timi lōkolo ʻa Tonga. Toʻo mai pē ia ʻe ʻAkolo, takai mai tafaʻaki fālahi. Afe mai ki loto. Kei lele pē ʻa ʻAkolo. Kei lele pē ʻa ʻAkolo. Popi atu ki loto kia Tuiaki. Tali ia ʻo ne toe fakafoki mai pē kia ʻAkolo. Tolo lōloa atu ki loto. Tali mai mei ai ʻa Catherine Vea. Vea. Taaʻi mai ki he tafaʻaki fālahi. Tali mai mei ai e kapakau ko ē ko Aso Hapoʻi pē ʻo takai atu ai pē ki he laine tataʻo, tali ia tō ki lalo ʻo tataʻo. Laka ʻa Kaio 56, 56 ʻa e lōkolo ki he kei 0 pē ʻa e Sōtia. Tataʻo ko ia ne fakahoko ia ʻe Aso. Kapakau fika 11 ʻa e timi lōkolo ʻa Tonga. Ngaahi faingamālie ko eni ʻoku ʻoatu ia ʻi he angalelei ʻa e Five Star Group of Companies, pehē foki ki he Tonga Women's Rugby. Mo foki ʻa e Talita Project, pea mo e Vaʻa Sipoti ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Vivili ke fakahoko e tolopu. Tolopu mai ki he tafaʻaki fahake. Haʻu māʻolunga ia, tali mai mei ai e timi ʻa e lōkolo. Lako atu he taimi ni ki he hū ʻa Talifaki. Tali ia tō ki lalo, lako mai taimi ni kia Tuiaki. Tuiaki kia Maʻake, Maʻake kia ʻAkolo, ʻAkolo kia Tai, tukuʻi mai Tai taimi ni ka ʻikai ke ʻi ai ha lako lelei ia. Kei toko 14 pē foki e timi lōkolo. Lī atu e pulu he taimi ni. Toʻo mai e haafe, ʻalu atu mei ai ki heʻene fesi. ʻAkahi atu. ʻAlu atu, hangatonu pē ia kia Tuiaki. Lako atu taimi ni kia Lesieli Tai, Lesieli Tai. Hao mai. Fakalaka mai he 10. Fakalaka mai ʻi he 22, ʻalu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO toe tataʻo. Lesieli Tai, senitā ʻa e timi lōkolo ʻa Tonga. ʻAlu hake ai e kai. ʻO 61. 61 e lōkolo ki he kei 0 ʻa e Sōtia. Tolopu ia ʻe Tuiaki ʻo hū. ʻAlu hake ai ʻo 53. 53 ki he kei 0 pē ʻa e Sōtia. ʻOku ou tui kuo tau ofi pē ki he kakato ʻa e taimi. ʻOku ou tui pē ʻoku tau ofi pē ki he kakato ʻa e konga hono ua. Ko e ia ʻoku teuteu mai tuʻa e ongo timi tau lahi ia ko Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Tolopu māʻolunga mai ʻa Vivili. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe he kapakau ʻa Tonga kae ʻalu ia ki muʻa ʻo toe hapoʻi mei he taha naʻa kau vaʻinga. Tautea ai ko e offside. Vivili, tepiʻi. Langaʻi mai, haʻu hangatonu pē ki he tifeni. Tali ia puke ʻi ʻolunga, tō ki lalo, nau laki ai. Takai mai ki ai ʻe Hafe. Haʻu he taimi ni ki heʻenau kau talifaki. Matatolo ʻene sōtia, hono mate atu ki he 22. Hafe sōtia, laku mai he taimi ni. Haʻu mei ai ki heʻenau fika 7. Fika 7 ʻene sōtia. Feinga ke ne tukuange, haʻu mei ai ki heʻene huka. Kei maʻu pē sōtia e pulu he taimi ni. Ka mole pulu ia ki he lōkolo, haʻu mei ai. Tukuange atu ki tuʻa, ki he leʻo kolo. Haʻu ki he tifeni, fakafoki mai pē ki loto. Laku mai he taimi ni kia ʻAkolo. ʻAkolo. Tuku mai he taimi ni ki heʻene kapakau. Fakafoki atu ki loto. Teka atu, toʻo mai pē ia heʻenau leʻo kolo. Takai atu, Sinaiti Tupou. Tupou. Tuli atu ki he tifeni, ka ʻoku kei hao atu pē ʻa Tupou. Ngali te ne aʻu ai pē ki he laini tataʻo. Mate atu ai pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. Laki ʻa e kai ʻo 58. Laki ʻa e kai ʻo 68. 68 e timi ko ia ʻa e lōkolo. Ki he kei noa pē ʻa e sōtia. Tuiaki ke fakahoko e ʻaka loto kolo ko eni. Kahi ʻa Tuiaki ʻo hū. Laki ʻa e kai ʻo 70. 70 e lōkolo ʻa Tonga, kei noa e sōtia, kei faingamālie ʻaupito pē tuli kai ia. Lolotonga ko ia toe maʻu miniti ʻe 2 pea ʻosi e taimi. 70 ʻa e lōkolo, kei noa ʻa e sōtia. Tolopu mai he taimi ni, ʻikai ke maʻu lelei ia, kae ifi e fakamaau ʻo knock on. Pea taha mai ʻa e sōtia ʻo nau ʻateki atu mei he tuʻa 22 ʻa e lōkolo. ʻA e lōkolo, mita ʻe 20 mei he laini ʻauti fakahifo. Ngalingali ko ʻetau taimi ia ʻoku ifi mai mei tuʻa. Pulu fakaʻosi mei he sikalamu ko eni e timi sōtia Hafe ni. ʻAlu atu ki heʻene fesi. Laku atu. ʻAlu atu ki he sekeni ko ia ʻa e sōtia, tali ia tō ki lalo. Tuku mai pulu he taimi ni. Hafe. Haʻu mei ai ki heʻenau fika 7. Foki atu pē ki he veʻe ʻuluaki. Tuku hifo ki lalo nau laki. Kei maʻu pē sōtia e pulu. Hafe, feinga ke ne laku mai, ʻo ofi ia he tifeni, ʻoku tautea e foaki, offside, e timi lōkolo. Tautea e lōkolo ko e offside. Vivili, tepiʻi pē ia. Hangatonu atu ki he tifeni, laku mai. Ki heʻene hua, haʻu mei ai ki heʻene huka. Vave pito tau hoa mai e lōkolo. Fakafoki mai ki he hua, ne takai atu. Laku mai. Toe pulu mafua hake, maʻu ia ʻe Vivili. Vave pito tau hoa mai ki ai e tifeni, nau tuku hifo ki lalo, ʻo nau laki. Hafe eni, laku atu. Ki heʻene fika 21. Maʻu ia nau, kei maʻu pē he sōtia e pulu. Nau laku atu he taimi ni, ki he tautuʻa kapakau fika 14 eni. ʻOku ou tui ko e fuoloa taha eni kuo lava he sōtia ʻo vaʻingaʻi e pulu talu mei he kamata e feʻauhi. ʻOku ifi e fakamaau ʻo tauteaʻi ʻa e timi lōkolo. Ngali ʻe aʻu ai pē sōtia ki he laini tataʻo ke fakaʻilongaʻi ʻaki e feʻauhi. Matatolu eni. Tepiʻi, ʻalu atu. Taliʻi ia tō ki lalo, feinga mai timi ʻa Tonga ki pulu. Foki mai taimi ni, kau fōueti eni kuo nau ʻosi seti atu. Taliʻi ia tō ki lalo, nau tō atu eni ki he 22. ʻA e lōkolo ka ifi fakamaau ʻo tauteaʻi ʻa e sōtia. Tuli kātenge ngai pē ki tuʻa. Fesi eni ʻa e sōtia, tepiʻi pē. Tuku mai he taimi ni ki heʻenau fika 7, ʻalu atu. Taliʻi ia mita 5 ki he laini tataʻo. Kei maʻu pē sōtia e pulu, haʻu mei ai ki heʻenau fika 6, fakafoki atu. Tolopu e huka. ʻIkai ke hū. ʻO ifi ai pē fakamaau. ʻO ne kakato ai pē ia ʻa e taimi. Kakato ai pē ia ʻa e tafi malaʻe ʻo e ʻaho ni, ʻi he vahaʻa ʻa e Sōtia pea mo e timi lōkolo ʻa Tonga, ʻa ia ko e kai naʻe 7-0, 7-0 ʻa e timi ko ia ʻa e lōkolo ki he 0 ʻa e Sōtia.